madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni September shata praw 1 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata 14 da 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang yu ngwi shawa mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hkam madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 4, kaji 16 kaw na 30. Ndai wa gaw Yawsep a kasha n rai ni? nga nna tsun ma ai. Dai rai nna, shi shanhte hpe tsun ai gaw, Nanhte teng sha ndai ga malai hte ngai hpe tsun n rai myit dai. Tsi shara e, tinang hkum hpe naw tsi shamai la u. Kahpenaum mare e shabyin ai lam nanhte na lu ga ai hte maren, na a buga e mung galaw dan u, nga nna ngai hpe tsun na marin dai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Nazaret mare masha ni Yesu hpe n hkap la ma ai lam na lu ga ai. Shing rai, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu Nazaret myu kata na manam jarawp hta chyum mungga hti tara hkaw ai ginlam ni hta e, anhte hkan sa ra ai lam ni hta na masum hpe mu lu ga ai. Nambat langai, Madu hkum nan aten la nna, Karai Kasang hte rau nga u. Shi Madu hpe aten jaw nna, wenyi n-gun la u. Shaloi jang, tinang a prat hta n-gun atsam grau grau lu la na re. Nambat lahkawng, Madu lu ai Karai Kasang kaw na wenyi n-gun atsam hpe e, kaga masha wa a matu gam garan ya u, ap nawng daw jau ya u. Nambat masum, dai zawn, gam garan ya ai shaloi e, Madu hpe n hkap ai, jahpoi ai, asawng ai, jahprak ai ni mung, hkrum katup na gaw teng sha re ngu ai hpe, tau nau myit sawn da chye na mung, grai ahkyak la nga ai. Ndai lahta gaw tsun dan sai numdaw lam masum hte maren, chyum mungga daw 24 hta, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, kadai myihtoi mung tinang a buga e hkap la hkrum na n rai, nga nna Madu Yesu tsun shadum da sai hpe myit dum let e, anhte yawng gaw hpa lam ni hta rai timung, zai ladat shaw let e, up hkang ap nawng hkawm sa lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwi pyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 162 kawn, 168 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 162, kaga maga mi de htan ai hte galu kaba wa ai marun hta Karai Kasang a kumhpa gaw shawng nga ai. Hpa majaw nga yang, Madu shawng tsun ai, shanhte hpe baptisma jaw mu, myit ningsang hte, Mahte a laika daw kaba 28 daw kaji 19 hta tsun da ai. Anhte hpe shi a kasha ni shatai ai lam gaw, manu n jaw ra ai Kawa a kumhpa, shi a chyeju kumhpa hta madung rai nga ai, nga nna Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8 kawn 9, 1 Korinhtu daw kaba 4 daw kaji 7 tsun da ai. Karai Kasang hpe myit shapyaw ya ai hte hpung shingkang jaw ai man man san san seng ai hpe byin shangun ai. Dai hku nna, anhte hkum hpe wenyi ra ai hku sak hkrung let, Hkristu hta lai shai na matu hkraw ya ai. Makam masham npawt nhpang hta mahta nna makam masham sharin ai. Laika masat 163, hpaji hte makam masham sharin ai gaw, dai rawt galu kaba wa ai lam hpe daw jau ai. Makam masham sharin ai hte seng nna, Wa Shabyin Rung hte Sara daw ni a a rung ni kaw nna, sharin shaga matsun madun ai laika ni law law hpe shapraw da ya sai. Ngai hku nna alak mi rai nna, 1979 ning hta shapraw ai Sara Byin a shadut n-gun jaw laika, Catechesis Tradendae, 1997 hta ka ai hte General Catechetical Directory hte kaga laika ni hpe myit dum nngai. Rai tim, ndai kaw bai n kahtap tsun sa na, myit shadum ra na re ngu ai ahkyak ai lawng lam kadun mi hpe sha jaw mayu ai. Laika masat 164, makam masham sharin ai hta mung shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga a npawt nhpang lit lamang hpe mu mada ga ai. Dai gaw, sasana majan je shamu shamawt ai amu ni hte nawku hpung hpe gram sharai na matu n-gun dat ai lam yawng a daju ka-ang rai ra ai. Shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga gaw Trinita hte seng nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a wan hpe shinglet hkrang hte anhte hpe jaw ya nna, Yesu Hkristu hpe kamsham lu hkra anhte hpe woi awn ai. Yesu Hkristu gaw shi a si hkam ai hte bai hkrung rawt wa ai a marang e, Karai Kasang a n htum n wai ai matsan dum lama ai hpe madun dan ai. Makam masham sharin shara a nten kaw nna, dai shawng na ndau shabra ai kabu gara shiga hpe kahtap tsun tsun rai ra ai. Yesu Hkristu nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye la na matu shi a asak hpe jaw kau sai. Ya nang hpe myit jahtoi ya na matu, n-gun jat ya na matu hte e shalawt dat na matu, shani shagu na a makau e nga nga ai. Ndai ndau shabra ai mungga hpe yawng a shawng e nga sai majaw, shawng na ngu nna shamying ai n rai. Dai hpe kaga grau ahkyak ai lam ni hte galai kau mai ai mung n rai. Dai hpe shawng nnan ngu nna tsun ai shaloi, atsam ningja hku yu nna tsun ai. Hpa majaw nga yang, ndai gaw kaba dik ai ndau shabra ai lam rai nga ai. Dai hpe anhte kaga lam amyu myu hku nna, ya sha sha madat la ra ga ai. Dai hpe anhte makam masham sharin ai mahkrum matup hta lam mi hku n rai yang, kaga lam hku, tsang shagu, aten shagu, ndau shabra nga ra ai. Ndai lam a majaw mung, jau hkum nan, kaga hpung masha shagu zawn, shi hkum nan mung, sasana majan je ai hpe matut manoi hkam la ra ai ngu ai ningmu hta rawt jat wa mai ai. Laika masat 165, makam masham sharin ai shaloi, shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga gaw, kaga grau kaja ngang kang na shadu ai sharin achyin ai lam hpe shara yen ya mai ai ngu nna anhte n mai sawn la ai. Shawng nnan ndau shabra ai mungga hta grau ngang kang ai, sung ai, shim ai, lachyum rawng ai hte hpaji byeng ya hpring ai hpa mung n nga ai. Hkristan makam masham hte seng nna sharin shaga ai lam kaga ni mahtang, dai shawng nnan ndau shabra ai kabu gara shiga kata de grau sung ai hku shang yu ra ai. Dai gaw makam masham sharin ai hta dan dawng nga ai, man man jahtoi ya nga ai. Dai hku nna she makam masham ginhpan ga gaw ni ai, ahkyak ai lam ni hpe anhte grau chye madat wa ai. Masha shagu a salum hta rawng ai, n htum n wai ai hpe ra marit ai lam hpe mahtai jaw htan ya lu ai mungga rai nga ai. Makam masham a gri gaw dai ni na ten hta ra kadawn dik ai malawm ni hpe madung tawn na matu matsun ai. Anhte maga hku nna, shinggyim hkan sa tara hte makam masham tara ni yawng a shawng na rai nga ai. Karai Kasang a tsawra matsan dum lama ai hpe madung tawn ra ai. Tengman ai lam hpe masha ntsa e n mara ya ai. Rai tim, lawt lu ai hpe hpyi ra ai. Kabu pyaw ai, shadaw shalan ai, zat tsang, prin nem rap ra ai hte hpring nga nna, hkaw tsun ai lam hpe, sasana majan je ai hpe, n karum ai, myit mang, hpaji maga yawng ai tara ni, loi mi hpe sha tsun dan ai maga de n du shangun na ahkyak nga ai. Ndai lam ni yawng gaw masha ni a mungga hpe hkap madat la kam hkra, sasana magam gun ai wa hta nga ra ai myit sat lawat hpe shadan dan ai, jahkrup la mai ai, bawngban jahta kam ai, myit galu ai, alum ala re ai hte jeyang dawdan ai lam n nga ai, yawng hpe hkap tau hkalum ai. Laika masat 166, lai wa sai shaning ladaw ni laman makam masham sharin ai lam hta rawt jat wa sai lam langai gaw sharin ladat rai nga ai. Dai gaw madung hku nna lam lahkawng hte seng nga ai. Wuhpung wuhpawng ting shang lawm ai masha hpe tsang hte tsang gaw gap ai mahkrum matup hte Hkristan hpung de jashawn la ai nawku daw jau ai lamang hta lang ai hkrang kumla ni hpe nnan bai ra shawng hkap la ai lam, sharin ladat galai shai na matu, laika buk ni hte masing ni hpe ram gyin ai madang rai n lu galaw shi ga ai. Laika hpaji sharin ai uhpung uhpawng ni lata hkap la ai hta hkan nna, grai shai hkrat ai hkrang ni pru wa lu ai. Makam masham sharin ai gaw Karai Kasang a mungga hpe ndau shabra ai lam rai nna, galoi mung dai mungga hta daju madung da ai. Rai tim, htap htuk ai makau grup yin hte tsawm htap gan shani la lu hkra sharin ra ai. Ga ningtsam rawng ai kumla ni hpe lang ai. Uhpung uhpawng hta grau hkawm nna, masha langai mi na la bai htan ai shadawn shadang shagu hpe grau kaba dam lada ai rawt jat mahkrun hta bang lu na matu rai nga ai. Laika masat 167, makam masham sharin ai hkrang ladat shagu gaw tsawm htap ai lam hpe jaw ya na sha re. Hkristu hpe ntau shabra ai ngu ai gaw, shi hpe kamsham ai hte shi a hpang e hkan nang ai gaw, jaw ai hte tengman ai sha n rai, tsawm htap ai lam lama mi rai nga ai ngu ai hpe madun ai rai nga ai. Yak hkak jam jau ai lam ni a lapran e pyi, sak hkrung lam hpe htoi tu ai hte sung ai, kabu pyaw ai lam hte jahpring ya lu ai. Teng ai tsawm htap lam hpe shadan shaleng ai lam shagu hpe, Yesu Madu hte hkrum kanawn ai de woi sa ai lam hku nna hkap la lu ga ai. Ndai gaw, tsawm htap ai lam hta myit jung ai lam hpe n-gun jaw ai hte hpa n seng nga ai. Jaw ai, kaja ai hte tsawm htap ai ni a lapran matut n di ai hkridun hpe hpa n sawn ai n rai, rai tim, masha a salum hpe hkra lu hkra bai hkrung rawt sai Hkristu a tengman ai hte mai kaja ai hpe dai hta htoi tu shangun na matu, lakung lakap langai mi hku nna, tsawm htap ai hpe shagrau hkungga ai rai nga ai. San Augustine tsun ai hte maren, lama wa tsawm htap ai hpe sha anhte ra ai rai yang, n htum n wai ai tsawm htap ai hpe shaleng dan ai masha tai wa sai kasha gaw, hkrit hkam dik ai tsawra hpa rai nna, anhte hpe shi hpang de tsawra sumri hte dun la nga ai. Dai re ai majaw, tsawm htap ai lam ni hku nna sharin shaga ai gaw, makam masham hpe htawn shalai na matu shakut ai lam a daw chyen rai ging ai. Buga nawku hpung shagu mung, hkrang pan hpe sasana majan je ai magam hta jai lang mai ai. Lai wa sai labau hkrinhtawng ni hta mahta nna, dai ni na aten hta hpan law law dam lada ai hku lang nga ai shadan shaleng ai ni hpe jai lang nna, makam masham hpe ga shadawn ga ningnan ni hte htawn shalai lu hkra shakut mai ai. Anhte gaw mungga masha bai tai nna, matut mahkai lu na matu, masat kumla ningnan, hkum shan ningnan ni hpe mu tam na matu gwi ra ga ai. N bung hkat ai htunghking ni hta manu shadan hkrum ai, n bung ai tsawm htap hkrang ni, tau nawng masat shingdang da ai lam hpa n nga ai tsawm htap masa ni du hkra, sasana majan je ai ni a matu gaw lachyum n pru na zawn rai tim, kaga masha ni a matu gaw lak la ai hku gang shani la lu hkra tsawm htap ai. Laika masat 168, kabu gara shiga sak hkrung lam hta sadi dung ai hta rawt jat shangun ai hpe n-gun jaw ai. Makam masham sharin ai a arawn alai malawm hte seng nna, gang shani la lu ai atsam, hpaji byeng ya hte sak hkrung ai kasi, myit dik myit pyaw ai hte sut su ai lam ni hpe ya sha sha ahkyak da galaw yang, akyu pru nga ai. Kaja ai mungga nhtoi hta n kaja ai lam ni hpe kaw yen ra ai ngu ai hpe grau jaw ai hku chye madat la nga ga. Majoi mi tak tsun ai tara agyi ni tai nna, hkrit tsang ra ai lam hte lam she wa ai lam shagu hpe baw kau ai hta ningtawn ai ni tai na malai. Anhte gaw dakat ai tang madun lam ni a kabu gara ai mungga htawn ai ni, kabu gara shiga hta sadi dung ai sak hkrung lam hta htoi tu ai, mai kaja ai hte tsawm htap ai lam ni hpe e gawn hkang ai ni mahtang tai ra ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP camp kaw shanung ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Htai mungdan hta shanung ai salang, lahtaw, lahtan, yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam ja, sak galu wunli hkam la lu mu ga. Dai daw buga, Pangpau mare hta shanung ai salang marip tu yan nu wa ni yawng a ntsa Karai Kasang hpau sim kawp ga ya u ga, anhte hpe n du n dawng ai ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Ginwang San Patrick Sara Ninghtawng Manping Hkanu Yang mare kaw shanung ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra gaw, lai wa sai Jun lai shata 27 ya shani hta kanu kawa poi hpe e ginwang up wa jau Lahpai Hkun Nawng hte Mama Trahaw sara ni hte ramma ni hku nna, sasana ma ni hpe ka hkrang lamang hku nna shingjawng lamang hpe ngwipyaw ai hte galaw la lu sai majaw, dai kaw woi awn ai sara ni a ntsa hta grau nna Karai Kasang shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, matut nna ma ni hpe grau nna woi sanum lu ai sara ni law htam wa u ga ngu, yawng hpe n-gun jaw let e, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai sai ten hta Dingsing Jau Aseng lahtaw hka bra lawk lahkawng kaw shanung nga lai wa nna, ya ten Mandalay Sing John Jau Ginwang kaw shanung nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Anhte Mandalay Muklung kaw Jau Ginwang sanit kaw shanung nga ai hpung masha ni yawng gaw, Jun lai shata 27 ya shani na, Sing John nawku jawng hta e Wa Jau Lukas Manaw hte Putau Jau Ginwang na Wa Jau Clement Jaw Hte U yan misa hkungga nawng ya ai sak hkrung mungga hpe Wa Jaw Clement Jaw Hte U kaw nna n-gun jaw ai hpe hkam la ai rai, kanu kawa shagrau poi hpe galaw la lu saga ai. Poi lamang hta ramma ni hku nna asak 65 ning lahta de kawa kanu aya hkam la sai ni yawng hpe kumhpa shagrau ya, yungwi nsen ni hte shangwi shapyaw rai nna, shani hka-ang malup masha hte angwi apyaw galaw la lu sai lam hte, anhte Mandalay kaw shata mi na hpang jahtum laban hta Jinghpaw misa galaw ai lam hpe shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zawbung Jau Ginwang Mancham mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Hkutjin mare kaw shanu nga ai Rosa Dashi Roi gaw, ya yang Nga Nawng Ba Dingga kaw shanu nga ai Wa Bawk Labang Naw ngwi pyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi ninghkring, Gareng Kai Din shangwi shapyaw da ai, Hkrum Tsup Sakse ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de Sumprabum Bum Jaw Aseng Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung Henan kaw du taw nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Myit dum nga ai ya ten Miwa mung Yunnan kaw magam bungli galaw nga ai, ngai shi sha kanam kanau kaning ni rai ma ai, Mary Nbang Seng Bu, Yawhan Npawp Munggyit Awng, Aning Teresa Hkyet Htu Sam, Nhkum Maroi, Gaisu Lu Ja ni yawng hpe e marit myit dum let, manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, tinang hte seng ang ai magam bungli ni hpe masan sa ai hku galaw awng dang lu u ga matu, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna myit dum let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, ya ten Singkabu kaw magam bungli ni hpe galaw shakut nga ai Aning Sumsang Zawng Nyoi, ngwipyaw hkam kaja nga let, myit mang ai lam galaw hkawm sa ai magam bungli ni yawng hkra awng dang lu u ga, nta masha ni hte rau bai hkrum tsup lu u ga matu, kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zabung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalind Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Myit dum nga ai buga na arau manang ni ya ten hta, tinang a kun dinghku hte rai nna mayak mahkak amyu myu a majaw n lu hkrum hkat ga ai rai tim, lani mi na aten hta bai hkrum tsup lu u ga ngu, manang ni yawng hkra hpe e mung grai myit dum let, bai hkrum tsup lu na matu, ala nga let, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Nawku Hpung ting a ningbaw sagu rem wa Wa Sara Byin li yu 14 hpe bai lu la sai majaw mung, grai kabu ai hte Karai Kasang hpe chyeju dum nga ai. Wa Sara Byin ngwipyaw hkam kaja nga u ga, mungkan ting na sagu hpung masha ni hpe wenyi mungkan lam woi awn woi sa lu ai grau na, ningtawn ai hte woi awn sa lu ga, ra nga ai chyeju ni, chyoi pra wenyi galoi mu jaw ya nga u ga, akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zebru Yang kaw nga nna ya Laiza kaw bai du taw nga ai Lucia Labang Jaseng Pan gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Hku hkau ai manang ni rai nga ai, ya Mai Ja Yang kaw du taw nga ai Kawlu Lawt Awng, anhte Goi Kahtawng Zebru Yang kaw arau sha nga lai wa na ya Laiza kaw bai shanu nga ai manang wa Kawlu Tu Ring, nhkawng pa hta ja gumhpraw tam shakut nga ai Arat Nbrang Naw Ja hte e shi hte rau ga marum bungli galaw nga ai manaw manang ni yawng ba hkoi hte hkap madat la lu ga matu laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lucia Labang Jaseng Pan, Agnes Mahaw Kai Nan, Sinwa Hkawn Tawng ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Hkrum Tsup Sakse ngu ai yungwi mahkawn hpe shiga hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 0945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.